labangso video lake pacuning ilitum ninga chithenai ninga chinsamnai lapen kelang pen nonpu ining kedamber adim mate tara langsu adimalong kedo ilitum kaching hon nu thengpi labangso ahemtun kangpu pon arani hut abido iglo labangso amohor niliken dun apor hut an bang kelake nu thengping pu pon igela mate mantusin pu pon jima labangso por kapadam jiephan kachong isek ahin pen kewang jutang jobat kaching hon lamet lamchong kaching hon thek korte injir sapi sarfu aklim mangphar i purun po purun lapen uwe kimi riso ejang ilitum apindeng sumpot lapen bang kaprek akhai tun sami ame thang apindeng sumpot pen alir alon nang kipi dunji aphan pu nang kicitong dun abang pu bang phi kadok kawe to anatum nu thengpi ahem tun nang kelang donji wa phan aning pu poni ke prang kwan loni mung kachong hong lapen labangso kachime lapen kachithapor achi labangso apor isek mohor kachene brinti kachong hong rom romahut kachong hong apor chipada methang RJ alir kopuan lang meluma labangso nutheng pi ahemtun angtan macha hongjai alangan mohor kachinet ringti lapen risoi jangatum lethota ning chedok ning chingsam abang phu bang pipen kedorap mate kayar jona phan mate kalidet pustami jirpo jirpi aparman pen mohor isi hini kachine rinti lapen sarvisar ku atum stame lapuson thot akele labangso nu thengpi ahemtun arlonon mat langilong lelang pustami angtan penjon tapinang an kelang aliran alon dui klong chenam Ladakh Sintumir asari sari ke paput labangso litum thekponik longji lapen nu thengpi ahemtun tenu thengpi kelang lo mi kapiling po angdeng stame ilitum thekponik longji labangso nu thengpi kapangpu ponji lake Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alangli reading pens